بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Нухь пайхамар лаьцна, Нухь пайхамара лелийна болу некъ буьйцуш, цо лелийна болу некъ чохь вайна хьабала йиш йолуш болу пайда хьабаккха хьовсур ду вай тахана, иншааллахӀ. Нухь пайхамара сийлахь волчу АллахӀ Дала дуккха Къуръан чохь хьехийна пайхамаршах пайхамар ву Нухьа. Нухьа Къуръан чохь 50-зза, я кхин а дукхах хьахийна Дала Къуръан чохь, 50-зза, шен цӀе а йоккхуш. ТӀаккха цуьнан дийцара, шина-кхаа сурат чохь цуьнан дийцар дийцина, тӀаккха цо шен къомаца хьегна долу къа а дийцина, и сийлахь волчу АллахӀ Дала «إنه كان عبدا شكورا» аьлла хаста а вина иза. Хастбина лайшах лай ву Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала баркийтина хилла болу элчанаш юкъера хьалхара, дуьххьара, Ӏеламнаха ма хьахдарий, дуьххьара Дала баркийтина болу элчанаш юкъера элча ву иза. Иза Нухь пайхамара, Делан элчан хьадискахь, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадискахь, Делан элчано къематан дийнахьа нах дӀасауьттуш, элчанашкара шафаӀат доьхуш дӀасаоьцучу хенахьа, Нухьана тӀе а бахана эр ду аьлла-кх цо: «Я Нухь, хьо Дала вайтина дуьххьара пайхамар ма вара», аьлла. Пайхамар ву иза. ТӀаккха вайна ма хаара, пайхамарний элчан юкъахь башхалла ю, Ӏеламнаха хьаха ма дарра, пайхамара керла шариӀат дахьаш, дукхачу хьолахь керла шариӀат дахьаш, керла жайна а дахьаш вогӀуш верг пайхамар ву. ТӀаккха амма элча иза дӀавахана пайхамарий шариӀат подтверждать деш веана, я цунна гӀо деш вайтина элча ву. И цу шинна юкъахь мелла а башхалла, цхьаболчара башхалла ца йо цунна, амма иза Ӏеламнаха дина къамелашах къамел ду иза. ТӀаккха и Делан элча дуьххьара вайтина пайхамар ву яра. Дуьххьара хӀунда аьлча, цул хьалха Адам ма хиллий, амма Адам пайхамар хилла вац. Адама элча хилла ву. ХӀунда аьлча Адам волчу хенахь Адам бен хила а ца хилла, и меллиг бусулба хилла, дуьнен тӀехь Ӏеламнаха ма хьахдарий, 10000 шарахьа, 10000 шарахьа вай латтана тӀехьа ширк хилла дац. Ширк хилла дац, я керстаналла хилла дац, ткъа пайхамарш баркийта хьашт хилла дац. И цул тӀаьхьа дуьххьара вайтина уже 1000 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, 1000 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вайтина Нухь ву иза. Нухьа, вайна ма хаарий, Дала окху дуьнен тӀехьа вайна уггар дика масал ду иза дайтина даӀват дар хьокъехь. ДаӀват деш болчу нахана уггар дика къудват ву иза, уггар дика масал ву иза, хӀунда аьлча цо, Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, «ألف سنة إلا خمسين عاما», 1000 шарахь даӀват дина цо. 1000 шарахь, 950 лет даӀват дина цо, и 50 шо тӀе хилчхьана 1000 шарахь аьлла-кх Дала Къуръан чохь. И цунаха 1000 шарахь даӀват дина къахьегна цо шен нахаца, «وما آمن معه إلا قليل», боху Дала Къуръан чохь. Оццула цо къахьегшехьа, 1000 шарахь цо къахьегшехьа, цуьнца иман диллина нах чӀогӀа кӀезиг хилла боху Дала Къуръан чохь. И цунаха Дала дика хилла долу масал ду иза вайна дайтина, вайга ойла яйта, цо хьегна долу къа дуьйцуш, цо шен къоме дех долу и дин, уггар хьалха Ӏеламнаха хьахдо, цо дуьххьара цара аьлларг, массо а элчанаш аьлларг: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره», боху цара. И массо а элчанаша хилла барт бу боху оцу даӀват тӀехь. «يا قوم اعبدوا الله». И АллахӀан Ӏибадат деш, оцу цхьанний Ӏибадат деш. И окху Нухьан дийцарш юкъа вай хьовсича дукха хьикматаш ду вайна хьадаха. И цараха, и цхьа коьрта шиъ-кхоъ хьикмат хьахор ду вай, дуьххьара дерг цо, Ӏеламнаха ма-аллара, дуьххьара вайна билгал долург хӀун ду, мел болу Нухьан тӀера дӀаволалла, мел болу элчанаша кхайкхинарг тавхьид дӀа ю. Дуьххьара цара кхайкхинарг тавхьид ю. И тавхьид тӀехьа къахьега дезаш бу, даӀват деш шаьш лууш берш тавхьид тӀера дӀаболабелла беза. АллахӀ, шен къам ширк чу даханехь, я шен къам бидӀат чу даханехь, я шен къам аслунгахь керста далехьа, цо уггар хьалха дӀадоло дезаш дерг: «يا قوم اعبدوا الله». Уггар хьалха цара аьлларг а, цара дехнарг а, цаьрца царний мостагӀалла оцу дешца дӀадолалуш хилла. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даӀват дӀадолочу хенахьа, цхьаьнгге хӀума бохуш ца хилла, я цхьаьнгге Дела цхьаъ ве бохуш ца хилла, цунна цхьа а проблема ца хилла. Цо «اعبدوا الله» ма аьллехьа, эцу меттехь дӀадоладелла ду цунна. Цуьнан мел долу дийцарш, цуьнан мел долу, цуьнан доьзал дуьхьал балар, цуьнан ден-вежарий дуьхьал бовлар, цуьнан къам дуьхьал далар, мел дерг а иза меттехь дӀадоладелла. И цундела мостагӀалла хьуна даӀват тӀехь, хьо бакъволу а цӀена даӀват хьо деш валехьа, хьо бакъволу а Дала бохург, хьо АллахӀана бохург хьо деш хьо валехьа, АллахӀана дезаш дерг хьо дан гӀерташ хьо валехьа, хьуьнца мостагӀалла дӀадолор ду, ахь «УӀбудуллахӀ» алар царний. И цундела вайна билгал долу Дела цхьаъ ваша, Деле кхойкхуш волу, даӀват деш волу сагаца мостагӀалла хуьлу. Миччахь, иза даза бусулбачу нахана юкъахь валехь мостагӀалла хуьлу цуьнца. ХӀунда аьлча ахь паччахьшна дезарг ца олу, ахь къоман дезарг ца олу, ахь нахана юкъахь лелаш дерг ца олу, ахь олуш дерг АллахӀана дезаш дерг ду. Цундела ахь хьо АллахӀана дезаш дерг хьо дӀакхайкхо волча хьоьца мостагӀалла хьакхайкхош ду. И цундела Нухьаца а, Нухьан тӀера дуьйна дахьа и мостагӀалла дӀакхайкхош хилла. Нухьа шен нахана юкъахь вевзаш хилла, церан къомах хилла, церан дикачу тайпанах хилла, мел дерг долушехьа, амма Дала шен хьикмат царний вайчул мел волу пайхамара цӀена тайпана юкъера вайча хилла. ЦӀена тайпана юкъера вайча хилла, цара веанчул тӀаьхьа ярам дӀа, шен цхьа авторитет езаш варий, я шен цхьа подняться дан гӀерташ варий бохуш, къамелиг нахе ца дайтархьама, Дала цӀеначу, уггар цӀеначу тайпана юкъера вайча хилла пайхамар, муьлхха пайхамара, элча а пайхамара. И цундела Нухьа церан оцу къоман юкъера цӀена тайпана хилла боху. И тӀаккха цо дӀакхайкхина дерг: «أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون». «أن اعبدوا الله», Дала Къуръан чохь дукха дайтина, иза Нухьа дина долу къамел хьадуьйцуша, Ӏибадат деш АллахӀан, Делах кхоьруш хилийша, шена муьтӀахь хилийша бохуша цо дина дерг, иза кхайкхам бу. И тӀаккха цара вайна ма-хаъара дина долу къамел Дала Къуръан чохь дукха дайтина, цара цунна дуьхьал дина долу къамел: «ما نراك إلا بشرا مثلنا», аьлла. Уггар хьалха цара аьлларг: «Хьо а тхо санна адам ду-кх», аьлла. Иза массо а пайхамаршна дуьхьал олуш хилла долу, дуьхьал олуш хилла долу къамелах къамел ду иза. Хьо тхо санна бен вуй, даже вай Делан элчанге а баьхна иза. Тхуна малайк хӀунда ца дайтина? Дала цхьа элча вайта лууш волчу малайк хӀунда ца дайтина, саг хӀунда вайтина, адам хӀунда дайтина бохуша. «وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا», аьлла цара. Тхуна хьо тхо санна ву уггар хьалха, хьо тхоьл цхьа а гӀулехь вац, и хьуна тӀаьхьабаьззарш мел берш цхьа гӀийла нах бу, аьлла цара. И мел Ӏеламнаха олу, яра суннат ду, адаман юкъахь суннат ду ахчана авторитет деш хилар. То есть адам дукхах дерг авторитет дерг хьожа, цунна даьхнашка а хьожа. И тӀаьхьабаьлла болу нах миска нах бу, аьлла цара. Миска нах бу, Делан элчанге а баьхна цара иза. Делан элча хьуна тӀаьхьаваьлларг мел верг цхьа лай, цхьа миска нах ма бу баьхна цара. И цундела адаманна дош хеташ дерг ахча ду. Адаманна уггар хьалха хьожуш дерг, «ولم يؤت سعة من المال», аьлла-кх дӀогий ТӀалут вайтинчу хенахь Дала. Ахча долуш ма вац иза аьлла. Жуьгташа аьлла куд. И жуьгташа Бану Исраила диггур дуьххьара царна хьалха хьагӀучу дерг ахча ду. И ахча дуй цунна, и тӀаьхьабоьссучеран ахча дуй, та авторитет йолуш ю и жамаӀат, тӀаккха тхо цаьрца царна ду бохуш дуй. И цунаха Дала вайна цара дуьххьара аьлла долу дош хьан билгал деккхана, хьо тхо санна ву, авторитет йолуш вац тхоьл а чӀогӀа. Я хьуна тӀаьхьабаьззарш ахча долуш бац аьлла цара. Иза Дала цара дина долу къамелах къамел ду иза. Хьадалийна. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Нухьа чӀогӀа къахьегна цаьрца, вай ма-алларе. Нухьа къахьегна, Нухьа дукха къахьегна, Дала цул тӀаьхьа хаам бина цунна, цо уже дог диллинчул тӀаьхьа. Хьуна хӀинца иман диллинчара бен кхин иман диллур дац цунна, дӀадаьлла хьан болх чекхбаьлла аьлла, Дала хаам бина цуьнга, хаам бинчул тӀаьхьа Нухьа шен хӀордкема дан волавелла. ХӀордкема дан волавелла, АллахӀ Дала Ӏамийна хилла боху цунна иза дан. АллахӀ иза хьала хууш хилла, да дуьххьара кху дуьнен тӀехь хӀордкема динарг Нухь ву боху. ТӀаккха иза, цунна бен иза хууш а ца хилла, цо шен Дала шен Ӏамийна долу Ӏилманца хьадина-кх иза. Батташкахь болх беш хьадина, уьш тӀех массо а волу дӀавоьдург, Дала Къуръан чу хьахдина иза, тӀех волург дӀавоьдучуьнга велаш хилла цунах. Шу тахана шех делахь, тхо кхана шух делар ду шуна олуш хилла Нухьо цуьнга. Нухьо дина долу даӀват чӀогӀа хаза даӀват ду боху Ӏеламнаха, даӀват деш болчу нахана вай ма-алларе, дика масал ду боху, цо далийна долу дешнаш, цо даьнна царна луш хилла долу жоьпанаш а хьовсча, чӀогӀа хаза къамел ду боху цо цаьрца динарг, дукхачу хьолахьа, чӀогӀа хаза къамел ду боху цо царна динарг, хаза чӀагӀар дуьйцуш, хаза чӀагӀар отвечать деша, дикаче кхойкхуша, «إني دعوتهم ليلا ونهارا», ма аьлли цо, буьйсанна а, дийнахь а кхойкхуш хилла цо цаьрга. «سرا وعلنا». Къайлахь, цкъа хьалха къайлахь дина цо даӀват, цул тӀаьхьа гучудехкан цо даӀват. Цул тӀаьхьа гучудехканчул тӀаьхьа иштта гӀуллакх ца хилча, цул тӀаьхьа гучудехкан шиъ цхьаьна вовшах тоьхна боху цо. То есть цо, даӀват деш волу саг ву, цунна массо а масал гойтан боху Нухьо. Къайлахь даӀват дина цо, гучудехкан даӀват дина цо. Къайлахь гучудехкан шиъ цхьаьна а дина цо. Массо а агӀор хаза чӀагӀар дийцина цо, ялсамане кхойкхина, цул тӀаьхьа Ӏазапех кхийр бина цо уьш. Массо а агӀора даӀват дина боху цо, цундела даӀват дан лууш волу сага Нухьа цунна уггар дика масал ду. Цундела вай ма-алларе, хӀора Къуръан чохь далийна долу дийцарш юкъахьа вайна масалш ду. Яра Нухьа уггар чӀогӀа къудват ву даӀват тӀехь. даӀват тӀехь уггар ду чӀогӀа къудват ву Нухь. Къудват бохург вайна цхьа тӀаьхьаваза йиш йолуш дика масал ду-кх иза. ТӀаккха и царна юкъахьа ширк даьржа хилла элира вай. Дуьххьара ширк царна юкъе даьлла хилла. И царна юкъе юкъ уггар дуьххьара кху дуьнен тӀе даьлла долу ширк муьлха ширк ду аьлча, муьлха дерг ду? Иза дуьххьара кху дуьнен тӀе юкъе даьлла долу ширк суьрташна тӀехула юкъе даьлла ду элира вай. Суьрташна тӀехула юкъе даьлла ду элира вай. Цара хӀун дина, царна юкъахьа цхьа виъ эвлияъ хилла. Царна юкъахь цхьа виъ эвлияъ хилла. И церан цӀераш Дала Къуръан чохь хьаяьллина, сурат Нухь чохь, цхьаъ Вадд хилла, важа СуваӀ хилла, важа ЯгӀус хилла, важа ЯӀукъ хилла, важа Наср хилла. Иза пхи саг хилла боху уьш, дика пхи саг хилла уьш. Эвлияаш хилла уьш, Далла дика дина нах хилла уьш, Ӏибадат деш нах хилла уьш. ДӀабевллачул тӀаьхьа царна тӀаьхьа долуш долу чкъурро, шайтӀа хьан тӀе а деана, Делан Элчан хьадискахь деана ду иза. ШайтӀа хьан тӀе а деана, цо аьлла цаьрга, еш дика нах бара шуна дӀабаханарш. Царна шаьш биц ца балийта, шайна Ӏибадат дагадаийта, уьш церан сурт хьагича Ӏибадат дагадогӀур ду шуна аьлла цо цаьрга. Хьаде царна, суьрташ хьаде аьлла. ТӀаккха цара баха а бахана, церан кешнаш тӀе суьрташ гӀиттина. Церан суьрташ дуй? Церан суьрташ гӀиттина дуьххьара и ду цигахь дӀадоладелларг. Суртанна Ӏиллата, сурт даккха ца магар Ӏиллата, иза ширк ду. Дуьххьара, то есть взаимосвязь, сурт ца даккха ца магарий, и хӀунда, бахьана хӀун ду аьлча, иза ширк ду. Дуьххьара кху дуьнен тӀехь даьлла ду ширк, оцу суьрташах доладелла ду. Цул тӀаьхьа сурт дина цара. И церан чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа шайтӀан юха хьа а деана, аьлла цаьрга, цара цхьа хӀума доцуш хӀиттина дацара шуна царна суьрташ. Хьае царна, памятникаш хьае аьлла, хьагӀитте церан, бакъалла долуш суьрташ хьагӀитте аьлла. Оцу каш тӀехь цара бакъалла долуш суьрташ хьагӀиттина. Чурташ санна, хьагӀиттина церан дегӀанаш царна. Цул тӀаьхьа цхьа ши-кхо чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа юха а деана Делан Элчано хьахдина иза, цо аьлла, уьш делой ца хиллехь цара царна и хьалде, памятникаш хьалийр яцара шуна, Ӏибадат де царна. Ӏибадат дина царна. И цул тӀаьхьа, эца уьш Нухь къоман юкъахь хилла бу. И тӀаккха вайна Ӏеламнаха билгалдоккху окху дийцарехьа а, цара оцу пхи саганна дина долу Ӏибадат хьокъехьа, Делан Элча чӀогӀа кхераш хилла шен кашаха Ӏибадат дар. Ша АллахӀе дехна шен кашаха Ӏибадат, шен кашаха маьждиг ма де аьлла, АллахӀе дехна ша, шена тӀехь Ӏибадат ма дайта аьлла дехна ша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. ТӀаккха «ла таджӀалу къабри Ӏида» бохуш хилла цо. Ма делаш шен кашах Ӏийд, ма делаш бохуш хилла цо. ТӀаккха чӀогӀа кхераш хилла, «лаӀана АллахӀ» аьлла цо. «ЛаӀана АллахӀ аль-яхӀуда ван-насара. ЖаӀалу къубура анбияихим аль-масаджид», аьлла цо. Шайн элчанашаха, шайн пайхамаршаха, цу кешнаш тӀехь маьждигаш хьала а деш, цу чохь Ӏибадат дина цара царна, аьлла, Делан неӀалт хуьлийла царна, жуьгташна а, керстанна а, аьлла. И цунаха дуьххьара юкъе даьлла долу ширка бахьана сурт ду, сен дина, каш тӀехь дина. Кешнаш тӀехь, цундела вай уммат юкъахь вайна магарри уггар чӀогӀа даьржа долу ширка кешнашна Ӏибадат дар ду. Кешнашна Ӏибадат дар ду, я царна тӀехь тӀавафаш до цара, я цаьрга доьху цара, оцу белла болчу нахе дика нах бу бохуш. Дика нах хила а мега уьш, йоьрша а хила дика нах. Но царна дина долу Ӏибадат Дала Къуръан чу хьахдина, вайна назидание хир йолуш, вайна хьехам хир болуш, вайга и хӀума ца дайта. Вай царах тар ца далийта. Вайга цаьрга Ӏибадат ца дайта. Вайга цаьрга доӀа ца дехийта. Вайга цаьрга шафаӀат ца дехийта. Вайга Алла, вай массо а хенахь АллахӀе дерзийта, АллахӀ Дала шен хьикматаца дитина суннат ду иза. Иза вай АллахӀе кхайкхор долуша, АллахӀе доьхур долуша, АллахӀе хьесталур долуш, массо а хӀума АллахӀе хир долуш вай. И цундела цара олу, и Дала дайтина долу Нухьа дийцар юкъахьа долуш долу хьикмата, иза вай къоман юкъахь хир дуй хууш, къематде тӀе даллалц хир буй хууш, и нах кашан Ӏибадат деш болу нах Дала дайтина ду и дийцар. И тӀаккха Делан Элчанна хьадискахьа цунна тафсир дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цул тӀаьхьа цхьаккха дакъа ду Нухьи дийцар юкъахь, кхин цхьаккха дакъа ду вай элар, уггар хьалха дерг тавхьид дӀакхайкхар ду, хьаболуш бу пай, цул тӀаьхьа даӀват дечарна масал ду иза, цул тӀаьхьа цунна къоман юкъахь даьржина хила долу ширк сенах даьржина ду, и цунах а вай къам лардалийта, цул тӀаьхьа шен доьзал юкъахь доьжнарг ду. Нухьан шен доьзал юкъахь доьжнарг ду. Цунна кӀант хилла, кӀант керстанал дина. Нухьи кӀант цунна дуьхьал ваьлла. И тӀаккха Дала масаллана вайна даийтина иза да дика саг хилахьа. Да дика саг хилахь, цунна бераш, цунна муьтӀахь хили, цунна тӀаьхьа даза, иза как бы цхьа обязательно дац аьлла. Мел чӀогӀа иза пайхамар хилла-кх иза. Уггар дуьххьара пайхамар хилла иза. Дала вахьйдоршина шен вахьйа а долуша, явно аяташ гуш долуша, цунна кӀанто керстанал дича, иза цо вайна гойту, цо Нухьана урок хилла иза. Испытание хилла иза уггар хьалха Нухьан. И тӀаккха чӀогӀа испытание ю иза. Хьайн кӀанта хьуна хьалха валар. Масалан, хьан вола бохуша, хьан ца вохуш, иман дилла бохуша, иман ца диллуша, хьайн доьзал дуьхьал баьлла, иза хила йиш йолуш дуй, вайна юкъахь дужур долуш дуй, ткъа элчанашна хила долу хӀума кхечарна хила йиш йолу. Цхьаболчарна олу моьтту, масалан, цхьа Ӏелим саги, масалан, цхьа кӀант, цхьа наркоман вуй, я, масалан, цхьа къаьркъа муьйлуш вуй, цхьа нах бойуш вуй хилча, цунна бехк бу моьтту, цунна бехк бац иза. АллахӀ Дала иштта дина ду иза. АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь вайна хӀоттийна суннат ду иза: «لا تزر وازرة وزر أخرى». Дала боху Къуръан чохь цхьанна латийна долу къа кхечунна тӀе ма хьажаде. Масалан, цхьанна ваша хилча, цхьа даӀват деш цхьаъ ву, масалан. Цунна олу, масалан, хьан оле хьайн дена де даӀват олу, масалан, къаьркъа муьйлуш цхьа накъа юкъахь волу лелаш ву. Я, масалан, хьайн вешина, я хьайн йишига хьажа, масалан, олу. Иза цунна бехк бац иза. Цо царна даӀват деш делахь, цунна бехк бац иза. Иза хила йиш йолуш ду, иза хилла а ду иза. Дала Къуръан чу хьахдина Нухь-пайхамар, оццул хилла волу Нухьа, Дала: «إنه كان عبدا شكورا», хастийна волушехь иза, цунна кӀант дуьхьал ваьлла цунна, цунна зуда дуьхьал яьлла цунна. Иштта Дала ша суннат хӀоттийнера боху Дала. Нухьи хӀусамнана, Лутӏи хӀусамнана, Нухьи хӀусамнана шиъ шайшин цӀийндайшин дуьхьал бевллера боху Дала Къуръан чохь. И цунаха, и Дала оцу шин зудчун цхьа а пайда ца бира боху, иша жоьжахати кӀелхьара яккхар, цхьа а пайда ца бира, иша цу шинне зуда хиллера аьлла. ХӀунда аьлча цо керстанал дина, цо керстанал Лутӏи пайхамар зудчо а керстанал дина, Нухьи пайхамар зудчо а керстанал дина. И тӀаккха цун зудчо а керстанал дина, цун зудчо а керстанал дина, цун кӀанта а керстанал дина. И цунаха: «ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط», аьлла. Дала масал дина дайтина, Къуръан чохьа, Лут пайхамар зудий, Нухь пайхамар хӀусамнаний, «كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين», аьлла. Боккъала а ша шен хилла болу дикалайши, зударий бара уьш, хӀусамнаной бара уьш, «فخانتاهما». Ӏеса елира и шиъ цу шинне. Ӏеса елира, дин тӀехь Ӏеса яьлла боху ду иза. Иман ца диллина цаьршимма. Цаьрца Ӏийна уьш, церан бераш дина, кхидерг дина, но дин тӀехь муьтӀахь ца хилла. ТӀаккха: «فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين». Цу шинне эр ду, оцу шин зудчуьнга эр ду, ели, на чу боьлхуш болу наха царна жоьжахати чу гӀо аьлла. И цундела ца Дала вайна масална яйтина, цун доьзал масална дайтина вайна, иза цун бехк ца хилар гойтуш, цо царна тӀехь къахьегна, амма Дала дог хьа ца диллина волу сага, ахь мел чӀогӀа цунна тӀехь къахьега хьа, ахь мел чӀогӀа хьуна иза дукха веза, хьан да вале, хьан нана яле, мел чӀогӀа хьуна дукха веза хьа а, цунах цхьа а хьан керахь цхьа а хӀума дац. И цундела яра а, цхьана агӀора даӀват деш болчу нахана пайда бу яра. Тоже оцу даӀват деш болчу нахана пайда бу яра. ХӀунда аьлча цо мел чӀогӀа даӀват дича а, Дала цунна тавфикъ ца лахь, Дала цунна дог хьа ца деллахь, «يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين», аьлла цо цуьнга. Ма гӀилан керстанаха царна, хьан волан, хьан чу ха, и маца хилла хаьий шуна? Иза шен хӀордкеман тӀе а хайна. Хи хьадоладелла, массо а меттехь уже хи хьадоладелла, хи хьаладала доладелла, стигалара, лаьттара хьаладала доладелла иза. Лаьттара хьаладаьлла, массо а мел йолу колодец, мел йолу хи, мел долу море хьа тӀехдала доладелла, юха стигалара вахьа а доладелла. И шиъ хи гӀовшах кхетта и шиъ. ГӀовшах кхетта, хьаладуза доладелла, цкъа сначала лахахь йолуш йолу меттиг ши Ӏинаш иша хьаладуьзна, цул тӀаьхьа доьдуш, доьдуш уже гӀала юкъа хьакхаьчча, цул тӀаьхьа уже гӀала тӀеха а даьлла, уже лаьмнаш тӀе хьаладоладелла иза. Мел волу саг лаьмнаш чу хьалавахана. Мел долу адам, хилла долу, дуьнен тӀехь хилла долу адам лаьмнаш чу хьаладахана, и цунна кӀант а лаьмнаш чу хьалаваханчарах хилла. Хьалавахача шен хӀордкеман уже мел долу меттиг затопить йина, уже шен хӀордкеман тӀехь воьдуш волуш Нухьа оцу лам тӀехь гина шен кӀант. Оцу лам тӀехь гина цунна иза. Кхайкхина иза: «Я бунай», аьлла, «хӀай сан кӀант, хьавола», аьлла. «Хьавола». «Я бунай» боху Ӏарбу маттахь, гӀазкхи маттахь деккхича, «я сынок» боху ду иза. То есть хаста а веш аьлла цо иза. «Хьавола», аьлла. «Хьавола, ма хила», аьлла. ТӀаккха цо: «ولا تكن مع الكافرين». Кхай тӀаьххьара а кхайкхина иза. ТӀаккха цо, хӀун аьлла кӀанто: «سآوي إلى جبل يعصمني من الماء». Со кхин хьалавер ву лам тӀе, аьлла цо. Со хи хьала ца кхоччург хьалавер ву ша. Амма, «لا عاصم اليوم», аьлла цуьнга Нухьо, «لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم», аьлла. Тахана цхьанна меттиг кӀелхьарвала меттиг яц хьуна, АллахӀа къинхетам бинарш боцург аьлла. АллахӀа къинхетам бинарш боцург уьш оцу хӀордкеман тӀехь берш бу. Кхин меттиг яц хьуна боху ду иза. Я хӀордкема доцург цхьа а меттиг яц хьуна кху дуьнен тӀехь цхьа саг кӀелхьарвер воцуш. И цо хӀордкема ша дина вала ма ваьллехьа, мел долу акхаройх шиш, боьрший сий, шиш чухайи аьлла цуьнга хӀора акхаронах. Масалан, фийла делахь, масалан, фийла боьрша дерг, сий дерг шиъ чухадеш, ца, шиъ бен хадеш ца хилла. ХӀора акхаронах шиш хӀума чухайина, церан хӀу да ца дайта. ТӀаккха, юха цунна иман диллина болу мел болу нах чухевшина, Нухьа царний, иман диллина болу мел болу нах чухевшина, уьш кӀезиг хилла уьш. Цхьаболчара 90 саг хилла боху, цхьаболчара, ну, чӀогӀа кӀезиг хилла-кх уьш. КӀезиг хилла цхьаболчара, цунна доьзал, цунна муха аьлча, цунна тайпанах цхьа иштта, Нухьах хьабевлла болу нах бац, уьш хилла боху уьш мел берш а. ТӀаккха Нухах хьабевлла болу нах хилла, и цундела Ӏеламнаха олу, кху дуьнен тӀехь лелаш долу мел долу адам Нухах хьадаьлла ду. ХӀунда аьлча Дала шен хьикматца цунах, Хьами, Сами Делан Элчанна хьахдина-кх иза. Самах хьабевлла Ӏарбой бу аьлла цо, Хьамах хьабевлла европейцаш бу аьлла цо, Рум тӀаьхьенах бу, и Яфус ву, или Яфис ву, иза цунах хьабевлла Африка ю аьлла цо. То есть и кхо меттиг, оцу кхаа меттига, оцу кхаа кӀантах хьаяьлла ю. И цхьа кхечара цхьаболу риваяташкахь Ибн Касирс даладо иза, церан массеран хӀу дайна хилла оцу кхаа кӀанте бен доцург. То есть оцу кхаа кӀант воцург массеран оцу хӀордкеман тӀехь болчунна хӀу дайна хилла. То есть церан бераш ца хилла, цул тӀаьхьа шаьш дийна бисина, ша Ӏийна, уьш ноккхий баьрхуш ца хилла-кх церан, Делан хьикматца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Нухьан дина долу совгӀат ду иза. Нухьан дина долу совгӀат ду иза, цунна хӀу бен ца дисна-кх кху дуьнен тӀехь. Цунна хӀу бен ца дисна, цхьана агӀора цунна цхьа кӀант дӀаэцна керстанал дина волу, цунна хам бац цунна аьлла. Амма окху агӀора цунна иман диллина болу кӀентий, царах хьадаьлла ду дуьнен тӀехь мел долуш долу адам а, тӀаккха мел волу пайхамар а Нухьан тӀаьхьенах хьаваьлла ву. Дала жоп а делла, «Ва джаӀална мин зурриятихил анбия», цундела цун зурриятах хьабевлла бу мел болу пайхамарш. И Дала цунна совгӀат дина, ИбрахӀимна доьӀан жоп делла, ИбрахӀим дӀаваьллачул тӀаьхьа мел волу пайхамар ИбрахӀиман тӀаьхьенах хьаваьлла ву. Амма Нухь дӀаваьллачул тӀаьхьа Нухьан пайхамар хьаваьлла ву, хӀунда аьлча кхин цхьа а хилла ца хилла кху дуьнен тӀехь Нухь воцург. И цундела Дала совгӀат делла, Ӏеламнаха олу, ахьа, хьо вала ма веза, иза цхьа пайданах пайда хьабала бу Ӏеламнаха, хьо вала ма веза, хьайн дин чекх а волуш, хьайн дин тӀехь чекх а волуш, хьан доьзал дуьхьал волахь, милла дуьхьал волахь, долу дуьне хьуна дуьхьал далахь, хьо вала ма веза, Дала бохург деш, хьо Дала луучунна тӀе а волуш, хьо дӀа чекхвалахь, АллахӀ Дала беркат дийр ду хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа. Хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа беркат дийр ду хьуна тӀехь, хьан доьзалгахь а Дала беркат дийр ду хьуна, ризкъ лур ду олу Ӏеламнаха цунах далил лоций. ТӀаккха «ва хьала байнахумал мавж» боху Дала. Цушна юкъахь хи хьаладаьлла, хи хьалаайделла дӀа чу вахара иза. И кӀант дӀа чу вахара, и Нухьан хала хетта а хилла иза, цо хала лайна а хилла иза, цо АллахӀе кхайкхам бина: «Инна бни мин ахли ва инна ваӀдакал хьакъ». Я АллахӀ, сан доьзалх ма вара иза аьлла. Соьх хьаваьлла ма вара иза, «ва инна ваӀдакал хьакъ», амма ахь бохург бакъ дуй ма хаьа шена аьлла, аьлча, Дала элира боху: «Иннаху лайса мин ахлик», аьлла. Хьан доьзалх вац иза. Хьан доьзалх иман диллинарг ву аьлла. И бохург ду иза. Хьан доьзалх иман диллинарг ву, амма иза хьан доьзалх вац, «иннаху Ӏамалун гӀайру салихь», аьлла. Иза цо йинарг, цо цхьа боьха Ӏамал йинера, я цо иман ца диллинера бохург ду иза. Цо иман ца диллинера, цундела иза хьан тӀаьхьенах вац, я хьан тӀаьхьенах хила хам бац цунна бохург ду иза. Хила хам бац цунна. Хьан тӀаьхьенах хила хам бац цунна. И цундела: «Фала тасъални ма лайса лака бихи Ӏилм». Хьайн Ӏилма доцуш долу ма хетта шега, Дала цуьнга. «Инни аӀизука», ас хьуна хьехам бо хьуна, «ан такуна минал джахилин». То есть, хьайна ца хууш долу хӀума ма хетта, я хьайга Ӏилма доцуш долу хӀума ма хетта, суна дика хаьа хьуна бохург ду иза. И цундела тоба а дина, Нухь шега иза АллахӀ Дала шега бехк баьккхича, тоба а дина, юха а ваьлла, «АӀузу бика», аьлла цо, «инни аӀузу бика ан асъалака ма лайса ли бихи Ӏилм», аьлла. Ас доьхур дац хьуна, сайн Ӏилма доцуш долу хӀума доьхур дац хьуна, со дохко ваьлла хьуна, «ва илла тагфир ли ва тархьамни», ахьа суна геч ца дахь, соьх къинхетам ца бахь, со хӀаллакьхилчарах хир ву хьуна, аьлла цо. И цул тӀаьхьа Дала, иштта цуьнан кӀант чу ваханчул тӀаьхьа, Дала сацаде аьлла цуьнга, хӀорда хи лахдала доладелла, цул тӀаьхьа хӀордкема сацаде аьлла, «ва къила я Нухьу ихбит би салам». Цул тӀаьхьа сацаде хьайн хӀордкема аьлла, амар дина Нухьига. Салам-маршалла ду хьуна, я Нухь, аьлла, оха кхул тӀаьхьа хьуна, хьоьца болчарна хаза дахар лур ду хьуна, аьлла, Дала хаам бина. И цул тӀаьхьа иза цхьаболчара Мовсалехь сецна боху иза Иракехь. Аллаху аӀлам, точно мичахь сецна, но муфассирш дукхах болчара хьахош дерг иза Иракехь, Мовсалехь цхьа ламастехь сецна аьлла ду и хӀордкема. Амма иза цхьа бух болуш точно, Аллаху аӀлам, мичахь ду ца хаьа иза. Цул тӀаьхьа иза, и цул тӀаьхьа, сецначул тӀаьхьа, Нухьа, цул тӀаьхьа мел ваьхна хууш дац, иза и даӀват дар, и цо, иза царна юкъахьа тысячи лет даӀват деш вахар хууш ду, амма иза цул тӀаьхьа мел ваьхна билггал хууш дац иза. Цул тӀаьхьа Дала Нухь-пайхамаре оцу дийцар юкъахьа цхьацца долу суннаташ дитина вай. И суннаташах суннат ду, хьо массо а хенахь АллахӀе воьрзуш хилар, тӀаккха массо а хӀуманна тӀехьа а АллахӀ цӀе хьахош хилар, «Бисмиллахи маджреха» ма аьлли цо. «Бисмиллахи» аьлла дӀадоладо вай иза, дӀадохуьйту вай и кема аьлла. И цундела «Бисмиллахи» аьлла дӀадолийна цо и кема. И цо, «Ва къала ркабу фиха бисмиллахи маджреха» аьлла. Цул тӀаьхьа Дала кхечу аятехь амар дина цуьнга: «فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله». Хьо, хьоьца берш оцу кеман тӀе хьала ма бевллехьа, «АлхьамдулиллахӀ» ала аьлла цо, хастам бела АллахӀана аьлла. ТӀаккха хастам бела: «الذي نجانا من القوم الظالمين», тхо зуламхошах кӀелхьарбаьхна волу АллахӀана хастам бу алалахь аьлла. ТӀаккха кхечу аятехь аьлла Дала цуьнга: алалахь, хьо дӀакхочучу хенахь, уже кхача гена ваханчу хенахь, яра а суннат ду: «وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين». Я АллахӀ, беркате метте дӀакхачавелахь. И ахь сан вахьаварсош йолу меттиг суна беркате елахьа, «وأنت خير المنزلين». Ахьа хьайн лууш верг дикачу метте вахьаварсо аьлла цо. Цундела иза а суннат ду, Дала вайн дитина, массо а хьолехьа бусулба сага Деле воьрзуш хила везаш хилар, Делан цӀе йоккхуш хила езаш хилар, АллахӀана хастам беш хила везаш хилар, Дала и цунна и кеман тӀе кхочучу хенахь, цу кеман тӀера вахьаварсочу хенахь, цу кеман тӀе дӀавоьдучу хенахь а АллахӀан цӀе яккха баьхна цуьнга. АллахӀан цӀе яккха, АллахӀана хастам бе баьхна. ТӀаккха окху дийцар юкъахьа кхин цхьа Ӏибрат ю, кхин цхьа Ӏибрат ю. Иза АллахӀ Дала иштта хьаькхна мел верг дӀавоккхуша бусулба нах дӀа ца богӀу аьлла. ДӀабогӀуш берш массо а хенахь хӀаллакбеш хиларш керста нах бу. Иза дуьххьара суннат, окху Нухьина доьжна иза, хӀунда аьлча Дала хьаькхна мел долу адам дуьххьара цигахь дӀадаьхна. И хӀунда аьлча, и вайна кхечу ЛутӀи дийцар тӀехь, ХӀуди дийцар тӀехь, Солихьи дийцар, массеран дийцарш юкъахь вайна билгал долу, цаьрца сначала Дала бусулба нах юкъера арабохуш хилла, цул тӀаьхьа хьаькхна дӀабогӀуш хилла керста нах. И цундела Дала вайна билгал дина ша бусулба нах хьаькхна дӀа ца богӀу. Цу юкъахь цхьаъ бусулба саг валахь, иза юкъера ара ца воккхуша, цунна тӀехула АллахӀ Дала къам хьаькхна дӀа ца доккхуш дуьтур ду. И цундела Дала, Ӏеламнаха олу, и бусулба саг ву, и цхьа бусулба саг ву, къам хӀаллак ца деш дита йиш йолуш ду аьлла. То есть АллахӀ Дала цхьа къам цунна тӀехула хӀаллак ца деш дита йиш йолуш ду. Амма шена и къам Ӏаьсдаьлла ду, чӀогӀа эшдаьлла ду хиъча, бусулба саг цу юкъера араваьлла дӀаваха везаш ву, аслангахь. И ша царна юкъахь хьаькхна дӀаваккхар кхеравелла. И цундела Ӏеламнаха олу кхин а, масала, акхарой хьаькхна дӀаяха йиш йолуш хилар тоже далил даладо, хӀунда аьлча акхарой керста нехан бераш а. ХӀунда аьлча оцу нехан бераш ма хиллий. ТӀаккха оцу нехан бераш хилла, дӀахьаькхна дӀабаьхна болчу нехан бераш ма хиллий, бераш хилла, зударий а хилла, тӀаккха цхьаболчара ала мега бераш хӀун бехк бу аьлла. И цунах АллахӀ Дала ша хьаькхна къам дӀадоккхучу хенахь, царна юкъе доьду, царна юкъе доьду, бераш юкъе доьду, акхарой царна юкъе йоьду, мел ю акхарой яла ма еллий кху дуьнен тӀехь. И цунах, и, масалан, къам хьаькхна дӀадоккхучу хенахь, оцу хӀумано юха ца туху иза. То есть берано юха ца туху, я акхароно юха ца туху, амма бусулба саго юха туху. Бусулба саго юха туху, бусулба саг хӀаллаквеш вац, Дала хьаькхна дӀабехначарна юкъахь хуьлуьйтуш вац, кху тӀехь.